بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وبفضله تتنزل البركات والخيرات بإذن ربه إلى الصراط العزيز الحميد المقتدر. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada petang maghrib ini kita akan meneruskan pengajian kita di dalam bab urusan syarat-syarat urusan jual beli. Di dalam urusan jual beli ini ada syarat-syaratnya, lebih kurang 7 syarat, dan kita telah sampai di syarat yang ke-6, yaitu syarat yang ke-6 an yakuna al-mabi' ma'luman 'inda al-mutamaqidain, yaitu barang yang dijual itu merupakan sesuatu yang maklum ataupun yang dikenali, yang diketahui oleh orang yang berakal, yaitu penjual dan pembeli. Kita sampai kepada contoh, yang memberikan contoh ini, yang contoh yang mana urusan jual beli tadi boleh terbatal disebabkan syarat yang dikehendaki di dalam barang-barang yang ingin dijual beli itu tidak ada. Kita pergi kepada syarat yang ke-7. Contoh yang ke-7, dia kata la yasih al-bai' al-munabazah ka'an yaqul ay thawbin nabastuhu ilay ay tarahtahu fa alayka bi kadza aw in nabasta hadha sawfa laka bi kadza. Artinya di sini tidak sah jual beli yang melalui lontaran. Bagaimana pula lontaran? Dia kata seolah-olah contohnya, apapun baju yang kau lontarkan kepada saya, maka saya akan menjualkannya kepada engkau dengan harga begini-begini. Artinya di dalam penjualan itu, mungkin ini kita tidak ada di zaman kita ini, sebenarnya ada di benda, dan cuma ini berlaku di zaman Nabi, zaman para sahabat, orang membeli baju. Dan kadang-kadang bila orang berbeli baju, dilutarkan kepada penjual. Jadi apa saja baju yang dilutarkan kepada penjual, penjual akan memberikan harga yang tertentu kepada si pembeli. Cara penjualan urusan jual beli semacam ini tak sah di Islam. Sebab ini orang kata, bila dia ambil baju kemudian dilutar kepada si penjual, maka si penjual akan memberikannya kepada pembeli dengan harga yang tertentu. Ini tak sah. Jenis penjualan tertentu tak sah. Tapi kalau Ustaz, zaman ini tidak ada jenis penjualan baju macam ini, tidak ada di zaman kita. Jenis menjual beli baju macam ini. Syarat contoh yang ke-8, la yasih bai'ul haswa. Haswa ini batu yang kerikil, batu kecil. Tidak sah kita penjualan batu kerikil. Macam mana? Ka'an yaqul irmi hadhihi al-asab fa'ala aysaw waqa'at fala tabikana. Dia kata batu ini terlutar ke mana-mana baju saya. Mana baju yang terkena, maka aku akan berikan kau baju ini dengan harga yang sekian. Dia kata, "Au tabi'tuka min hadhihi al-ard qadar ma tablu al-asa idza ramaitaha bikadha." Ataupun dia ingin menjual tanah. Dia ada batu. Kemudian sejauh mana batu itu dia buang? Dia kata, "Sejauh itu aku jual aku punya tanah." Ini dah ada di zaman kita. Tidak ada yang zaman kita. Artinya mungkin dia mempunyai tanah yang luas, tanah yang lapang, yang ada batu, tapi buka berhabis. Dia kata sejauh mana kalau berbatu itu, sejauh itulah aku akan jual tanah yang kepada kau. Ini tidak ada zaman kita macam ini.
Kalau ada satu mau juga. Ya kita, ini untuk kan, untuk pindah dan sama kita. Hadis daripada Imam Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai' al-asab wa an bai' al-gharar. Sebab ini termasuk daripada perkara-perkara yang memberikan kemudaratan kepada si penjual. Maka dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bai' asab. Asab ini terus sama ada kita menghantar batu ke mana-mana baju, di tengah baju itu pada tertentu, contohnya dia akan jual. Penjual itu akan jual kepada kita dengan harga yang tertentu. Adapun tanah dia ambil batu pun dia kalau tak sejauh mana yang mungkin, maka di mana batu itu jatuh, kawasan itu yang akan jual tanah. Ini tidak dibenarkan di dalam Islam. وذلك لما فيه هذه البيوع الثلاثة المتقدمة من الجهالة والغرار أفردت لكونها مما يتبعه أهل الجاهلية وأضيف البيع إليها لاعتبارها فيه. Dia kata jenis jualan, jenis jual beli yang kita sudah terangkan di atas, dengan menukar kepada baju, dengan menukar kepada tanah, dengan menukar kepada sesuatu yang boleh dibawakan penjual yang menjual kepada kita. Ini merupakan satu kejahilan yang dilakukan di zaman jahiliyah. Jadi ini tidak boleh dipakai di dalam Islam. Untuk kita tahu di dalam Islam ada juga ada juga dan mengatur cara kehidupan yang boleh digunakan di dalam jahiliyah. Bila bukan Islam, ada adat yang boleh digunakan. Contohnya menghormati tetamu, itu okey. Itu zaman jahiliyah memang dilakukan macam begitu. Kalau tetamu datang ke rumah kita, kita hormat tetamu, jadi dia minum dan bagi dia makan dan sebagainya. Ini okey, diterima di dalam Islam, dibolehkan di dalam Islam adat yang semacam itu. Itu dah okey. Di Islam tidak menafikan adat itu. Kalau contohnya adat di zaman jahiliyah, contohnya ada juga adat kan seorang perempuan itu boleh dikongsi oleh beberapa orang laki-laki. Bila perempuan itu mengandung, melahirkan anak, ditengok rupa anak itu. Kalau rupanya berapa orang laki-laki yang mengandung sama dia, contohnya 10, dipanggil yang 10 laki-laki yang mengandung sama dia, ditengok rupa anak itu. Kalau rupanya salah satu daripada orang, ini kau punya anak. Artinya perempuan itu bagi dengan laki-laki. Itu tidak boleh. Itu ada di zaman jahiliyah, tapi tidak diiktiraf oleh Islam. Cara yang semacam ini. La yasih bai'u syai'in ghairi muayyan. Dan contoh yang ke-9, tidak boleh menjual sesuatu yang tidak ditentukan. Kasyatin min qati', contohnya seekor kambing yang ada berapa kumpulan kambing. Artinya ada berapa kumpulan kambing dan dia kata, aku jual kepada kau salah seekor kambing. Ada banyak orang jual kambing, ada kumpulan kambing itu. Salah satu daripada kambing itu aku jual sama kau. Tak boleh macam ini. Kenapa tak boleh? Sebab tak ditentukan kambing mana yang dia jual. Kalau tak ditentukan kambing mana yang dia jual, tak boleh. Kalau dia sekarang cakap, itu aku punya kambing itu banyak, ada 15. Aku jual lah sama salah satu daripada. Tak boleh. Karena tentukan kambing mana yang dijual. Wa syajaratun bin bustan, begitu juga pokok yang ada di kebun. Aku jual nama ni, aku ada pokok rambutan, ada 4. Aku jual lah untuk salah satu daripada. Dia tak tentukan. Dia kata salah satu tak boleh. Kalau dia cakap salah satu dia tak boleh. Mesti kena tentukan yang mana, yang tinggi kan, yang lepas kebanyakan, yang besar kan, mesti ditentukan. Nanti pula rugi kau. Tiba-tiba dijualnya kambing yang pikat pula, yang
sakit kaki, kan rugi kan? Sebab ini merupakan kejahilan. Walaupun harga dia boleh dirunding, tapi tidak boleh, mesti mau ditentukan. Mesti mau ditentukan. Walaupun harga dia boleh dirunding, dia kata, tapi tidak boleh, mesti juga mau ditentukan. Itu di dalam Islam syarat. Wala yasai istisna asya atau syajarati manahu dzalika illa muayyanan. Jadi kata tak boleh jual motor yang kambing yang gemuk lah. Kambing yang gemuk kalau jual. Bagaimana kita tahu punya kambing yang gemuk situ? Tak. Jadi tak boleh juga. Mesti mau ditentukan kambing mana yang dia jual. Kalau dia kata kambing yang gemuk jual motor atau kambing yang ada jeli, ini tak boleh. Niat tapi al-gharar wal jahan, ini untuk menghilangkan kemudaratan dan kejahilan. Fala yasai bi'ta nishat illa syatan. Aku jual kambing-kambing kau ni, sama aku ada 15 ekor kambing, semua aku jual apa cuma satu. Anda boleh juga. Sebab dia kata kambing yang satu ekor itu tak ditentukan mana satu yang dia tidak mau jual. Kan? Kalau dijual sama kita kambing yang kurus semua, gemuk dagingnya, tidak boleh. Jadi tidak boleh. Mesti yang dia tentukan. Yang mana kambing yang dia tidak menjual, yang mana satu. Jadi tidak boleh sembarangan. Mesti ditentukan. La'anna istisna majhul min al-ma'lum yasiruhu majhul. Sebab dia kata pengecualian. Kalau dia kata kambing pada 15 dan aku jual semua mau 14, satu yang punya jual. Mana yang punya jual? Mana yang punya jual? Tapi yang tak jelas yang pun nak menjual itu menyebabkan keseluruhan pembelian nanti jadi tidak diketahui. Jadi macam tidak diketahui yang mana ada satu yang kami yang tidak dijual. Mestilah kita tentukan siap-siap. Tak boleh. Penjualan semacam itu tidak dibenarkan di dalam Islam. Wa yasi illa hadha wa nahwihi li'anna ism isyara muayyanatan wa mumayyizatan wa idza kana al-mustasna mahlum fala yu'addi ila ja'alat al-ism mustasna minhu. Kecuali dia kata ini satu ni aku ni yang kita jualan yang lain aku jual. Itu boleh. Walaupun tidak dia sebut nanti yang kambing ini kambing ini gemuk, ini kambing ini telinga yang besar, ini kambing ini walaupun tidak sebut macam itu cukup dia cakap ini kambing ini dan seorang yang seekor ini aku tak jual. Itu pun boleh semua. Ada penentuan. Sebab dia kata isim isyarat ini di dalam bahasa Arab ini sudah ada penentuan. Artinya ini kambing yang dia dah jual. Itu boleh. Itu boleh. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha 'anil mu'aqalah. Mu'aqalah apa dia? Menjual tanaman sebelum tanaman itu masak. Kita menjual pisang. Ada yang kadang-kadang bisa mati lagi pisang yang belum masak itu boleh dijual untuk kemudian dijadikan barang pisang. Tapi kadang-kadang ada orang pisang memasak, contohnya pisang dimakan tu. Dan pisang yang pisang kecil tu yang dimakan tu. Pisang apa namanya tu? Pisang macam mana tu? Pisang masak, pisang di ini pun masak sudah dijual. Mana dia mau makan? Tidak boleh dimakan. Kita ni mau beli pisang itu boleh dimakan terus. Kadang-kadang pun masak sudah dijualnya tidak boleh. Jadi kita kena hati-hati jualan di pasar. Jualan di pasar ini apa nama manggiskan ataupun kepayaskan. Kepayas kamu tahu bahasa kita ini sama kepayas kamu tahu. Kepayas yang ada apa nama kita kaya. Betul ketika betul itu kan. Dijual di pasar kan enggak masak tu. Kan
tapi ini masak ni kan emas bagus. Tak boleh. Padahal dah masak tu terorisme kita. Tak boleh macam itu. Kalau kita ni kadang-kadang mau makan kita jual berapa kita makan kita potong. Tiba-tiba dia jual yang tak masak. Tak boleh. Dia larang. Itu namanya muharram. Dilarang di dalam Islam kita berjualan yang semacam itu. Kecuali kalau orang itu dia kata tak apalah, aku nak masak, aku beli siap dan dia simpan, tak apa. Kan? Tapi kalau dia boleh pukul, dia muslim. Tak boleh kan? Kan? Dia sampai begitu sebab kita, tuan-tuan supaya orang kita ni tak masak. Itu tidak dibenarkan di dalam Islam. Dilarang di dalam Islam perbuatan tersebut. Disediakan pernah saya pergi pasar mau membeli pisang. Saya tengok pisang dia kuning. Bagus sekali. Masak sekali. Saya pikir-pikir agak keras sikit lah. Kata, bagus sekali pisang. Bagus sekali. Masak sekali. Masak sekali. Dia kata, biar betul. Masak sekali itu dia kata. Sampai rumah makan dia. Belum sampai rumah, sampai kereta. Sudah saya buka. Kalah tu pula dia pisang. Apa namanya masak? Manipur ni. Manipur. Tapi mana? Jangan kita mau balik-balik. Sudah kita boleh. Kan? Tidak boleh. Penjual itu tidak boleh macam begitu. Jadi kena hati-hati kita sebagai penjual. Jangan sampai kita menipu orang. Menipu ini dilarang di dalam Islam. Maka hukumnya akan jadi haram. Al-mukhabarah ini ialah orang yang memiliki tanah memberikan dia kepada orang yang mampu untuk mengusahakan tanah itu. Tanah itu bagus ni. Dia punya bumi apa dia pertanian tu boleh masak. Pertanian apa sih boleh masak? Tahu-tahu sasar yang kita menanam tidak boleh masak. Anda boleh menipu. Ini menipu juga. Menipu kadang-kadang kita tidak tahu di istana luar. Kita ni membeli tanah untuk bercucuk tanah. Tiba-tiba kita membeli tanah yang Masya Allah susah mau diusahakan. Itu juga tak boleh. Jadi kita boleh berjualan ni, tapi melakukan sesuatu yang tidak sepatutnya dilakukan tak boleh. Kau faham tak cara pesan? Melakukan sesuatu yang sepatutnya tak boleh dilakukan itu tak boleh. Artinya kalau pisang itu terang-terang tak masak, cakaplah tak masak. Kan? Kalau baca juga tak masak, cakaplah tak masak. Ada juga penting dan yang penting, tapi tak masak. Itu tak boleh. Kok kata masak, tiba kita pada rumah makan tidak masak. Menipu tu. Dan benarkan menipu macam begitu di dalam Islam. Begitu juga dan al-muzabadah. Al-muzabadah ini ialah menjual sesuatu yang kadarnya tidak kita ketahui. Kadarnya tidak kita ketahui. Artinya contohnya macam kita membeli rambutan. Rambutan aku jual selama di sini. Rambutannya ada satu ikan kan. Tapi aku pun tak tahu berapa dia punya ini. Aku jual selama RM10 macam itu. Tidak tahu kita kira-kira kita beli di sini harganya RM10. Kalau di tempat lain yang tadi RM10 ada lebih kurang RM15. Kita beli tempat lain RM5, tapi jumlahnya sama. Ini menipu itu yang menjual RM10 itu. Menipu. Hanya tidak boleh. Itu jenis yang begitu pun tak boleh. Ini kena kepada penjual lah. Kita pembeli tak kena. Tapi penjual semua. Macam itu. Artinya kalau mau menjual barang-barang itu biar jelas. Jangan tak jelas. Kalau tak jelas tak boleh di dalam Islam. Okey, sebelum kita pergi ke amsilatul lam yu'asir fiha ihtilalan dan syarat, contoh-contoh yang tidak memberikan kesan kepada barang yang dijual ini. Yang tadi memberikan kesan, yang ini tidak memberikan kesan. Ada persoalan mengenai barang-barang yang memberikan kesan kepada penjualan. Ada persoalan. Ada mau di soal jawab atau macam yang tadi.
Okey. Ya. Sama lagi tuan lagi. Sama lagi. Kita ni tak tahu orang tu kan. Penjual tu dia tak tahu orang tu dia baguskan ke tak. Kalau dia tak tahu, cakaplah Allah Alam. Kan? Kita begitu Allah Alam. Kalau kau mau beli, beli. Kalau kau tak mau beli, sudah. Aku pun tak tahu. Aku tak tahu nanti aku cakap bagus, tiba-tiba tak bagus. Itu bagus, dia video. Tapi, dia betul-betul sedap dia dulu. Sedap. Tiba-tiba tak bagus sebenarnya. Kan itu okey. Apa yang bagus? Dan mahal kita begitu. Itu yang RM20, RM30, mahal. Harganya mahal itu. Jadi menipu macam itu tak boleh. Mana boleh menipu macam itu? Dia kata bagus, tiba-tiba kita sampai rumah tak bagus. Jadi tak boleh macam ini. Kena hati-hatilah kita yang membeli ini tidak kena, tapi yang menjual itu yang kena. Haram hukumnya untuk dia makan duit kita sekiranya dia melakukan penjualan macam ini. Apabila haram duit itu bahaya. Dia makan bininya dan sebagainya, itu bahaya. Akan menitikkan titik hitam di dalam hati orang-orang yang diberikan makan dengan duit dan semacam itu. Jadi kita hati-hati. Kena hati-hati. Kita terlepas. Sebagai pembeli kita terlepas. Kita tak tahu. Tapi kita ditipu. Adalah orang yang ditipu. Yang dia menjual lah. Jadi kalau menjual itu barang-barang kena jelas. Kena jelas lah. Ini kita punya perada satu orang ni sebab ini penjual tuan. Jadi kena jelas pada biar orang tahu. Jangan orang tidak tahu. Anda tahu bahaya. Ada lagi? Okey. Kita bagi contoh-contoh yang tidak memberikan kesan kepada syarat barang yang dijual. Contoh yang pertama, dia kata yasihu bai ma ma'kulahu fi jawfihi karma obatin obat lidu'a al-hajat lidhalik likaunihi yufsid illa akhrija min qashrihi. Kalau contohnya barang-barang yang boleh dimakan di dalamnya, contohnya roman, buah romannya pun kita tahu, ataupun buah manggis, buah manggis itu kita tahu. Dan kalau dijual, dia kata kau tengok dah ini barang ini yang sudah berujung begini dia punya ni, jadi kita mengharapkan semua macam begitulah. Dia kata okey, boleh. Kita mau beli itu. Ataupun contohnya telur pun kita tak tahu. Dapat telur itu mau dipecahkan baru dijual, tak boleh macam itu. Jadi telur itu kita mengharapkan telur yang kita jual itu bagus. Jadi kita jual dengan harga sekian-sekian macam ini, yang besar begini, kecil macam ini. Sebab telur kan nak beri pecahan. Dan beri pecah rugi, kalau dia boleh jadi pecahan telur. Jadi kita tawakal dia membeli barang-barang yang macam ini. Barang-barang ada di dalam kulitnya itu yang tidak dinampak, beli dijual, tapi yang penjual jangan menipu. Dosa. Jangan menipu yang penjual. Contoh yang kedua, yasihu bai al-baqila. Begitu juga boleh dijual kacang buncis, kacang panjang, al-hams, wal jauz. Ini apa nama? Sejenis jauz ini macam kacang apa boleh, yang putih-putih. Kalau putih-putih kalau kita buka, kita boleh makan. Apa namanya? Kacang apa? Itu pun boleh dijual, walaupun tidak nampak di dalamnya. Boleh dijual. Qashrihi walau ta'addad qashrihi, walaupun dia punya nama penutupnya itu ini ada berapa tingkat. Sebab itu benda yang kita tak tahu apa yang ada di dalamnya,
boleh dijual. Boleh dijual. Di umum nahyi an bai' as-thimar hatta yabdu salahuha. Sebab umumnya tegaan untuk menjual buah-buahan sehingga buah-buahan itu masak. Macam ini kadang-kadang macam kacang buncis ini kita tak boleh masak, ataupun kacang panjang. Kan kacang panjang itu kadang-kadang kita tak boleh masak, kita boleh potong-potong campur dengan sayur atau boleh kan Ustaz. Macam kacang buncis itu sama buat dibuat sayur. Macam yang kacang putih itu pun boleh juga terbus kita makan. Itu boleh. Ini semacam itu. Dia di dalam kulit, tidak apa. Yang ketiga, yasir bahi al-hub al-mushtaddat fi sumbulihi. Biji-bijian yang ada di dalam rangkainya. Dia kata, urus ini beras yang masih di dalam dia punya tangkai. Itu boleh juga, boleh dijual. Sebab kita tak tahu kita menuai padi dan sebagainya dijual. Itu padi masih di dalam tangkainya, boleh dalam masalah. Fadukni fi ghilafihi ba'da yabdu salahuha. Fadukni ini gandum. Di dalam dia punya gandum itu dia macam padi juga. Tapi padi ini dia lebih lurus, gandum itu dia lebih tebal sikit. Itu pun boleh juga. Sebab gandum pun jenis yang makanan yang kita tak nampak. Betul. Jadi jenis-jenis yang boleh digunakan walaupun dia boleh masak sah untuk dijual. Itu boleh untuk dijual. Ini berdasarkan kepada hadis Abu Dawud daripada Anas radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai' al-inab hatta yuswad wa an bai' al-hub hatta yashtad. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang menjual inab itu sehingga inab itu hitam. Artinya kita maksud menunjukkan ia sudah masak. Dan menjual biji-bijian sehingga biji-bijian itu nampak dia mau masak. Itu boleh dijual. Artinya kita tak menipu. Kita tak menipu. Itu dia kita dikira menipu. Adakah orang menjual kacang panjang, kacang buncis itu supaya kita boleh masak perbedaannya? Tidak. Kita boleh dimasak biasa macam itu. Kita gunakan untuk masakan. Itu dibolehkan. Itu dibolehkan. Ini syarat yang mana barang itu boleh dijual beli dan kita tak tahu apa yang ada isi di dalamnya. Sebab kalau kita keluarkan isi di dalamnya menyebabkan kerugian kepada penjual. Macam tadi Ustaz kata telur, macam telur kita mau telur bukan kita telur cemik rugi telur. Itu dibolehkan. Okey, kita pergi syarat yang ketujuh. An yakuna as-saman ma'lum baina al-muta'aqidain. Harga barang yang ini jual itu ma'ruf antara pembeli dengan penjual. Sama ada imma bi ru'ya atau sifatin takfi fi salam. Sama ada kita nampak sendiri itu barang itu, ataupun kita nampak sifat barang itu yang boleh diserahkan kepada kita. Ini lebih kepada cara penjualan online yang kita lakukan sekarang. Kalau kita nampak orang ini kursi, itu boleh. Boleh. Yang penting dia kata barang itu penjual tahu, pembeli pun tahu barang. Sama ada ia lihat dengan mata asalnya barang wujud di depan dia ataupun digambarkan oleh sifat barang. Itu pun. Ila annahu ahad al-iwadain fashtarata al-ilmu bima bihi kama yashtaratu al-ilmu bil bai'. Dan kata sebab ini merupakan salah satu daripada cara untuk penjual dan pembeli mengetahui barang tersebut. Kalau barang itu ada di depan kita, okey, itu maklum, itu tidak ada masalah. Nanti kita mungkin boleh ulang balik. Tapi kalau barang itu contohnya di internet dan sebagainya, macam mana kita ulang balik barang itu?
Tak nampak. Dia jual, dia pergi nampak di depan, tapi di belakang dia tak tahu. Ya, di belakang dia tak ada orang berkoyak tak. Ini mungkin ada sedikit tak bagus dan sebagainya. Kita tak tahu, tapi kita tengok depan, okeylah, baguslah barang dengan. Okey, kita mau. Asalkan pembeli dan penjual maklum, okey, tidak ada masalah. Boleh. Dan harga ditetapkan. Ini harga dompet dalam gambar ini sudah dinyatakan harga dompet ini RM50. Okey. Pembeli setuju, penjual pun okey, tidak ada masalah. Kemudian kalau keluar ni kata usah keluar ni kita nampak ini kita nak tak boleh pegang ini susah, tapi kita melihat mereka gambar yang sifatnya hanya macam mana. Adakah itu dibolehkan dengan syarat penjual dan pembeli sama-sama setuju? Sama-sama setuju. Sebab sudah ditetapkan harganya. Tak macam kita membeli. Kalau kita nak membeli, harganya yang memberi kita terlalu sama kita. Tapi kalau kita membeli, artinya kita reda. Jadi, kita ada masalah. Kalau sama-sama sudah setuju, tidak ada masalah. Amsilatun bibuyu' ikhtanna fiha hadha syarat. Contoh-contoh yang menyebabkan pembelian jenis ini tidak boleh mendapat lain di dalam Islam apabila harganya tidak jelas tadi. Ini kita baca hanya contoh. Yang pertama dia kata idza ba'ahu bi raqamihi wa huwa samanuhu al-maktub alayhi wa huma yajhalanahu aw ahaduhuma lam yasih lil jahalati wal gharar fa in 'alima al-muta'aqidaini arad sahih al-bay' li'adam al-gharar. Dia kata, tapi di sini jarang ada orang tempat kita. Yang ini nomor 1 barang yang di sini, dan nomor 2 barang yang di sini. Di tanah Arab ada macam ini. Nomor 3 barang yang di sini. Nomor 4 barang yang di sini. 5 ada nomor. Ada nomor di tanah Arab jenis barang. Okey, kita kata kita mau beli yang barang nomor 2. Tapi kita tak tahu berapa harganya. Anda boleh. Kita mesti tahu berapa harga yang barang nomor 2. Contohnya nomor 1 mungkin dia jual telur pinggang, nomor 2 dia jual dompet, nomor 4 nomor 1 telur pinggang, nomor 2 dompet, nomor 3 kasut, nomor 4 apa lagi? Contoh, kita mau beli yang nomor 3 kasut. Tapi kita tak tahu berapa harganya, tak boleh. Mesti kita tahu dia punya harga dia. Nombor 3 apa dia? Oh, kasut. Ini kasut yang jenis bata berapa? Yang jenis ini kasut yang jenis-jenis yang lain krokodil contohnya berapa? Kita tahu harganya boleh, tapi kalau kita kata dia aku mau beli yang nombor 3. Kalau tak tahu harganya tak boleh. Walaupun kau mau beli, kau tak tahu harganya, macam mana kau mau beli? Jadi mesti ditahu harganya. Pembeli penjual sudah pasti dia tahu harganya, tapi pembeli tidak tahu harganya. Tapi untuk dia membeli, dia mesti tahu harga. Kalau dia nak tahu harga, dia hantar saya macam itu, pembelian tidak sah. Pembelian tidak sah kata saya. Kalau pembeli hantar yang macam itu, pembelian tidak sah. Kau mesti tahu dia punya harga. Bukan dia sembarangan kita dalam Islam ni. Bukan sembarangan kita mau hantar macam pembeli, kita boleh. Kita kena tahu dia punya harga berapa. Itu yang pertama. Yang kedua, idza ba'ahu bi 1000 dirham dhahaban wa fiddatan lam yasih. Ini jam. Dia kata, aku mau jual ini jam dengan harga 500 ringgit Malaysia dan 2,000 rupiah. Berapa ni? 500 ringgit Malaysia dan 2,000 rupiah. Macam kita nilai tak tahu rupiah ni. Kan? Dia jual macam itu. Jam itu dia jual 500 ringgit Malaysia dan kalau macam kita kena 580 ringgit. Tapi dia dah
sebut 500 ringgit Malaysia dan 2,000 rupiah. Ini tak sah. Ini jenis pembelian penjualan tak sah. Tak sah. Ini macam mana gitu? Kita tak tahu ni. Yang kita tahu Ustaz pun tak tahu rupiah itu berapa. Yang Ustaz tahu rupiah itu kalau 10 ringgit lebih kurang 3,000 ke rupiah atau berapa. Jadi lebih kurang macam itu. Ustaz ternampak. Ustaz kadang-kadang tengok YouTube, ada juga dia bagi pertukaran orang asing itu Ustaz ternampak tengok. Malaysia ni 10 ringgit boleh dapat di Indonesia 300 rupiah kurang. 10 ringgit kita sama dengan 300 rupiah. Lalu orang yang tak tahu macam mana? Sudah tak boleh itu macam ni. Jadi mesti dia tahu harga. Kalau dia tawarkan harga jam ni 580 ringgit, okey. Tapi kalau dia kata 500 dan 2,000 rupiah tak boleh. Tak sah. Walaupun berkata ni si pembeli, ya aku boleh 500 dan 2,000 rupiah. Dia bagi ringgit dalam, dia bagi duit dalam Malaysia. Tak boleh. Tak boleh. Dia mesti tahu ini harga sebenarnya. Bukan sembarangan dia jual macam itu, dia beli macam itu, tak boleh. Kata Ustaz, idza ba'ahu mimma yanqati'u bihi as-sa'ir, ay bima yaqif alayhi fil musawamati min ghairi ziyadah. Ini pun tak boleh. Contohnya, aku jual jam ini 800 lebih. Aku jual dalam jam ini 800 lebih. Dia kata 800 lebih, ya kan? Dia kata 800 lebih itu dia nak berapa? Tidak boleh. Begitu pun tak boleh. Dia mesti tetapkan 850 ringgit. Okey. 880 ringgit. Okey. Kalau dia kata aku jual jam ini 800 lebih, tidak boleh. Tidak boleh. Ada contohnya si pembeli tadi, bolehlah aku jual jam ini 800 lebih, bagilah ke 801 ringgit. Aina, kalau harganya 50 ringgit, asalnya 850 ringgit, aina okey, dia berapa banyak rugi si penjual itu. Jadi mesti ditetapkan harganya, tak boleh dijual, tak boleh dicakap 800 lebih. Kalau orang tawarkan macam itu, macam mana dia? Rugi kan rugi itu. Jadi tak boleh. Mesti harga ditetapkan jelas-jelas. Jelas-jelas ditetapkan harga itu. Siap kita baca yang keempat itu. Idza ba'ahu bi dinar mutlaqan ghairi muayyan wala mawsuf bi an lam yansib ila dawlatin thumma dananir mutasawwiha rawajan ka dinar kuwaiti wa dinar bahrain. Di Malaysia ini kita ini jangan dengan Indonesia dan perbedaan mata uang. Cuma mungkin Singapura dengan Brunei. Contohnya, Singapura dengan Brunei bersama penggunaan duit dolar Brunei, dolar Singapura. Jadi ada orang ini menjual jam. Kita tanya dia, ini berapa jam ini? Berapa ringgit? Dia kata harga jam ini 800 dolar. Kalau dia sebut 800 dolar saja, tidak sah. Mesti dia tetapkan 800 dolar Brunei, 800 dolar Singapura, 800 dolar USD. Mesti dia tetapkan. Sebab dolar Singapura, dolar Brunei dengan dolar USD berbeza. Jadi kalau sebut saja dolar, mesti tetapkan dolar apa? Macam rupiah dinar ini, Jordan pun guna dinar, Kuwait pun guna dinar, Bahrain pun guna dinar. Sedangkan dinar yang paling mahal adalah dinar Kuwait. Dinar Kuwait yang paling mahal. 100 ringgit kita punya duit di Kuwait baru 30 dinar. 100 ringgit, 100 dolar di USD di Kuwait
baru 30 dinar. 100 dolar USD dijual baru 70 dinar. Apa beza? Beza skema tadi. Tidak perlu mesti ditetapkan dolar Singapura, dolar Brunei, dolar USD mana tetapkan. Jangan disebutkan dolar macam itu, tak sah. Tak sah penjualan. Ada apa-apa yang perlu ditanyakan? Tuan. Ya, silakan. Aku Pak, itu ini dulu ya kan? Ya. Kalau diambil isinya, kalau kita kata kemudian 2 kilo. Ya. Kalau sama kulit dia 2 kilo lah, itu diambil isi dia. Atau mungkin ada yang kulitnya itu 1 kilo. Ya. Dalam 2 kilo, misal kata 400 gram saja yang isi, yang daging yang kulit durian itu 1 kilo 600. Kulitnya. Kalau itu semua kulit itu ya macam mana? Tapi kalau dijual harganya itu macam 2 kilo lah harga dia. Kalau memang 2 kilo, bisa kata harga dia 30 kilo dalam 1 kilo 30 ringgit kan. 2 kilo 60. Yang sudah dibuka kan berapa atau sudah dibuka? Bukan, kita mau pilih kan 2 kilo durian, betul kan? Kita kata 30 ringgit dalam 1 kilo sama kulit dia. Sama yang belum dibuka kan? Sama kulit. Itu dalam 2 kilo 60 ringgit kan? Iya. Oke. Tapi bila kau ambil isinya kau timbang 100 gram saja yang kulit dia 1 kilo 600. Kalau dari isi dia itu 400 saja, yang kulit 1 kilo 600 gram. Ya. Nah, macam mana itu? Kita berdosa tak? Misal dalam buat berat dan kulit daripada yang isi. Iya. Kalau soal orang logik yang soal. Ya. Sekarang durian, kalau contohnya yang tidak dibuka dia punya kulit, kan? Dia contohnya ada 1,6 kilo yang dari dibuka dia punya kulit 1,6 kilo dengan harga 50 ringgit. Aku baru main bawah itu kira pasal aku nampak dalam ini kadang ada yang sampai berapa 40 yang apa yang dekton apa ini? Iya. Contohnya lah kan. Jadi 1,6 kilo harganya 50 ringgit. Kan? Tapi durian yang sama 1,6 kilo itu dibuka dia punya kulit dan dijual dengan harga contohnya 30 ringgit. Pembeli tadi atau penjual tadi rugi kan rugi itu. Pasal kita banyak rugi Pak. Pasal kulit yang berat. Kita pilih itu sedikit saja. Sama baik kita kan dosa. Kan sekarang masih Yusuf tanya. Tadi dengan kulit kita beli 50 ringgit. Tanpa kulit kita beli 30 ringgit. Siapa yang rugi? Siapa yang rugi di sini? Penjual kan? Penjual yang rugi di sini. Jadi kalau mereka menjual dengan harga itu, oke, tidak ada masalah. Tapi sekarang macam mana kita buat? Sekarang ini durian 1,6 kilo ini dijual kepada kita dengan harga 50 ringgit. Kita mau belikan kan? Kita mau belikan kan? Terpulang sama kita juga. Kalau kita merasakan kita rugi, kita beli yang sudah dikupas. Jangan beli yang ada isinya dulu. Jangan beli yang ada isi. Kalau kita merasakan kita rugi, beli yang ada itu menyebabkan berat timbangannya, maka kita beli. Tapi dia enggak, kadang-kadang ini orang ini mau yang fresh kan? Kalau yang sudah dibuka tuh, yang belum dibuka tuh fresh dan kita makan. Tapi yang sudah dibuka ini kadang-kadang dililit dengan sejak itu dia nggak berapa fresh. Jadi kebutuhan pertanyaan itu persepsi macam tidak kita berdosa. Iya. Pertanyaan tidak kita berdosa. Kita mau jual sama kulit tidak apa. Tapi kita pun kalau kita tidak jual sama kulitnya, kita pun beli pokok, beli
papar tapi pula mulut tapi mobil ini ikut juga ditimbang sama kulit dia. Nah itu maksudku sama ada itu biasa kata tadi Bang, berpulang kepada pembeli itu dia membeli ataupun tidak. Kalau dia reda untuk dia beli, maka kita tak berdosa. Tapi kalau dia tak reda, dia kata, ini yang yang ada kulit 1.6 kau jual 50. Sedangkan ini yang dia punya isi ini yang asal daripada 1.6 kau jual 30. Kenapa pula kau jual 50 yang ada kulit ni yang ada isi kau jual 50? Kenapa pula ni kau jual 50 30? Kau jual dah ini sama kau di yang ada kulit ini. Kau jual dah 30 sama kulit 30. Kita pakai alasan kan? Yang ini masih fresh tuan. Kalau di dalamnya fresh artinya pemakan segar. Kalau yang ini sudah dibuka, maka kalau sudah dibuka kan mungkin kuranglah sedikit punya rasanya. Jadi terkurang kepada kita. Ini harga saya tetapkan RM50, yang ini harga saya tetapkan RM30. Terkurang kepada tuan untuk membeli. Kalau membeli ini, harganya RM50. Kalau membeli ini, harganya RM30. Terpulang kepada dia untuk berfikir. Dia kata apalah dia itu terpulang kepada dia. Kita tak menselimi. Yang penting kita terapkan. Ini jenis durian yang sama ini. Jenis durian yang sama. Ini jenis durian yang sama. Cuma ini sudah dibuka, yang ini tidak dibuka. Jadi saya buat 50, yang ini saya jual 30. Terpulang kepada kita mau beli ataupun tidak. Saya sudah jujur. Jangan buat yang ini. Yang ini diambil daripada durian yang yang kurang kualiti sikit. Kurang kualiti ini. Ini jenis durian yang sama. Padahal daripada yang kurang kualiti itu tak boleh menipu memang. Tapi kalau yang sama jenis kita sudah terangkan terpulang kepada dia. Jangan kita menipu. Kita menipu yang sudah dibuka itu padahal bukan daripada itu, daripada yang jenis kualiti dia rendah. Kita menipu itu tak menipu. Kalau kita tak menipu, kita jujur, okey. Terpulang kepada dia. Orang kata mengikut dia punya rasa terpulang. Ini kita tidak fikir menselimi. Bagus soalan. Jadi kita tidak fikir menselimi. Yang penting kita jujur di dalam penjualan tadi. Yang kita tidak jujur. Kita jual ini RM30, kita katakan ini, sedangkan daripada jenis durian yang rendah kualitinya itu tidak perlu kita menipu. Kita menselimi. Itu hukumnya haram. Itu hukumnya haram. Boleh bang? Bagus dia punya soalan. Ada lagi? Jadi kalau ada, saya rasa masuk sudah waktu-waktunya. Ada soalan. Ya bang, soalan. Ya bagus. Ya bagus. Ini mendahului soalan yang mendahului daripada partian. Kita akan sampai kepada waktu bang, kan? Tapi secara umumnya Ustaz jawab soalan abang ini. Nabi SAW melarang kita untuk menjual beli di dalam masjid. Naha an-Nabi SAW al-bai'i fil masjid. Nabi SAW melarang untuk diadakan jual beli di dalam masjid. Apa yang dia masukkan dalam masjid di situ? Di dalam tempat orang melakukan sembahyang. Contohnya kita di luar kan? Masih orang sembahyang di situ luar tu. Masih orang sembahyang. Kalau Jumat orang sembahyang di luar tu. Kan? Bila orang sembahyang di luar itu masih termasuk masjid. Mana yang tidak masukkan masjid? Yang orang tak sembahyang. Yang orang tak sembahyang. Sebab itulah kalau di Semenanjung kita tengok, Semenanjung harus orang faham benda ini. Sebab itu orang tidak berjualan di dalam masjid ataupun di tempat orang sembahyang. Orang berjualan di luar masjid. Itu bagus. Tapi macam kita ini, yang ini bukan Ustaz terbawa, tapi yang Ustaz baca dua kitab ini, waktu Ustaz di masjid daerah, alhamdulillah orang buat gerai di luar masjid. Sebab kadang-kadang orang kata yang berjualan di dalam masjid itu di tempat orang sembahyang. Dan tiba-tiba kami dengar Ustaz kata tidak boleh berjualan di dalam masjid. Iya, saya kata itu Nabi SAW.
Karena Ustaz cakap ada hadis kan? Cuma Ustaz menyampaikan. Jadi orang baru tahu. Jadi benda itu kata Ustaz tidak boleh menjual di dalam masjid. Yang dimaksudkan masjid itu ialah tempat di mana orang masih melakukan sembahyang. Walaupun sembahyang itu tidak dilakukan dalam sembahyang fardu, tapi sembahyang Jumaat masih digunakan. Atau dikira masjid. Jadi tidak boleh menjual fisik di situ. Buku sama juga buku. Pakaian sama juga pakaian. Minyak kulit sama juga minyak kulit. Tidak boleh. Di tempat orang yang masih digunakan untuk sembahyang di luar masjid itu tidak boleh dijual. Apakah termasuk pendapatan Ustaz haram atau sebab? Ya haram. Bila dilarang haram. Bila dilarang Nabi SAW bilang dilarang hukumnya haram. Bila kita lakukan hukumnya akan berdosa. Banyak masjid yang melakukan demikian. Banyak masjid dan yang melakukan demikian. Kecuali Ustaz tengok macam masjid daerah kita, alhamdulillah, masjid Bandaraya di luar daripada kawasan ini. Tapi masjid Bandaraya tidak ada kios kan, Pak? Bila salat hari raya penuh kan? Itu yang kita salah satu. Itu tak boleh. Puncak takwa kita ada lampak, ada berjual salam wanginya. Ya. Kalau hari raya pun melebihi. Sebab dapat sebab orang itu masih digunakan kan? Ya. Macam Bandaraya dia masih. Itu maksudnya. Kadang-kadang itu kena hati-hati lah. Jadi kalau kita mau buat kedai nanti, kena di luar masjid. Artinya di tepi jalan raya, okey. Tapi di dalam masjid ini tidak boleh. Dilarang oleh Nabi SAW menjual di dalam masjid. Kenapa? Nabi SAW melarang yang demikian. Tujuan Nabi SAW melarang agar orang Islam tidak sibuk dengan urusan jual beli ketika sembahyang diadakan. Orang datang ke masjid sibuk berbeli beli. Bukan apa-apa sembahyang, sibuklah pula dengan urusan jual beli. Menyibukkan semua orang. Orang mau pergi beribadah, itu salah. Hukumnya di dalam Islam. Kalaupun dia katakan anda kalau sembahyang dulu, tapi teringat kepala kita. Oh, aku mau beli kopi nanti. Aku sembahyang hilang kalau dia. Macam-macam dia ni. Okey, betul. Kalau menjual bisa menyebabkan orang jadi syukur demi kepala dengan kita punya jualan. Tak boleh. Dilarang dalam Islam. Jadi kalau kita mau menjual, mesti di luar masjid. Mesti di luar masjid. Itu dibicarakan untuk tidak disebutkan. Kembali, itu salah satu kisah itu apa yang baik datang daripada Allah SWT dan yang buruk datang daripada diri kita sebagai manusia biasa. Bila kita berhidayah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.